Kubuino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Goinamara ADC village o chini takhuk okra borom gwnang Porom Debbarma tei bini logi song baswi sal kolokma romwi chini je Arun Debbarma bai bini sak hamya tongo. Borokno je area basi rok bo jotto kisa boni bagwi je mansak se chubalai yakarwi tongmani pore bo tabuk bono Kolkata o twlangwi operation khlaiwi twi phimani pore bo boni je tongmani gari gura khiri sukiri rok rent lai borok onek kisu naiwi tongkha. Tei bo chini Tipra Mothani khoroksa khub active worker samung khainai, bo block ni vice president, chini block committee ni. Aboni bagwi bini tabuk operation khlai bini yang omthai jora twi saka kaham tola khe hamya wngwi tongkha. Totally bini khi phaimani swtwi phaimani omo chaya wngwi tongkha, mane saimanya wngwi tongkha. Boni bagwi bini operation khlaimani pore bini brain stroke wngmani pore. O bai wngwi je bini operation khlai motamoti tabuk success. Aboni bagwi success wngphano choli yakho totally yakung digi omthai tola khe yang tola pura obus wngjak. Aboni bagwi doctor ni je report ni mote bo hamnai, oboni bagwi borokni je tongmani paimani pore bo borok taisa, je doctor bono 30 ta injection continue rwi tongnani bagwi samani bagwi borok chukya rok wngwi tongkha. Boni injection bo khub dam. Aboni bagwi borokno je mansak ang o area ni MDC plus hai khe bo ang bagwi onek samung khlainai borok, omo chwng je mansak chubalaikha. Aboni bagwi o chubamani borok kok ya, phiyaba bini je jaga kisa phano wngthang bini je saka o, mane je chukya jaga o chubamani bisingtwi boni sak sori khamwi bachathang. Tei oro phai manjak bai chini district committee ni chini borok chini Hayung Debbarma secretary tei bwrwi bedekni block committee ni president borok Sobita Debbarma tei omo hai kheno o area ni chairman chini borok gwnang Somendra Debbarma borok bai chwng jotto mililai oro chwng je mansak chwng chubalaio. Oboni bagwi ani poito tongnai je bini sak sori dati dati hamwi bachathang. Oboni bising bini surimung tongnai, bini nukhungo tei kebo kwrwi. Obo hai kheno bono dati dati hamwi bachanani ang koimung tongo. Norokni media ni bisingtwi bo ang koimung tongnai, jara je tinini o media ni twi nainai, norok bo chini borok gwnang takhuk okra Arun Debbarma bini mungwi jar jar poito khaimani, bisas khaimani jar mwtai rokno surinani sannani bagwi tei o family o dati dati hamwi bachawi borok khakchangma tongthok manwi tongthok hwnwi koina ani kisa kok sabra sana hambai jotono. Manmani bagwi hinkhe nukhungo chuktwi chukya twi nailai tongmani bagwi borok borom gwnang chini MDC chwngno nukhungo chubanani hinwi phaikha, belai kheno hambai. Hinkhe chwng chubamani bisingtwino chwng Kolkata rogo bo twlangwi phai mano. Chubana kwrwi hinkhe chwng sak sak aswk thangwi phai manglak kamo. Hinkhe jotono chubamani bisingtwino thangwi kiphilwi phai mano. Hinkhe tak doctor sao hamnai tamo kisa somoi nanai hinwi sao. Abono bisas khlaino chwng injection rok yorwi bithi rok regular charwi tongo tak aswkno.